Of the traditions, and what the other tradition is to eat with this, so that you can take first with this and then with this. Raukka, kun hän palelee. Traditional dress. Sveitsistä. Matias on lähettänyt. On tämä, kyllä, kun täällä on japanilaista ja täällä on sveitsiläistä. Ja... Noin, ja... Norjalainen kalapuuttui. Tässä lukee, että kapakalaa pehmitetään liottamalla sitä emäksessä lipeä vedessä, mutta sitten käytetään myöskin koivutukkasta valmistettua potaskaa. Potaskaa. Jolla saadaan mierompi maku. Mutta festival jacket. Oh, this one's for guys. So beautiful.
What people? Maybe like we put it like this here. Mm-hmm. You can not be in here. So like this. God, I can't even believe it's true. It is enough when you show, when it looks something, it really doesn't look like anything. Yeah, that's good. Color is different. It's a little bit more crunchy. Yeah. More. Yeah. Okay, okay. No, you. Okay. It's a little bit thicker. Seems like there's more. Have I not ready?